Desportu, Arte e Kultura, liuhusi Komisaun Reguladora Arte Marsiais, hakarak hato'o saudasoens desportivas ba telespetadores sira hotu, liuliu ba maun-alin sira pratikante arte marsiais sira, no mós ba lideransa organizasaun arte marsiais sira hotu, relasiona ho infrasoens sira ne'ebé kontinua komete husi membrus organizasaun arte marsiais sira, hanesan organizasaun PSHT, KORKA no IKS, ninia membru sira ne'ebé kontinua la obedese ba rezolusaun governu, rezolusaun númeru 22/2025, dia 7 de abril. Nu'udar rezolusaun ne'ebé kontinua husi rezolusaun númeru 45/2023, dia 10 de novembru nian. Katak governu, nonu governu konstitusionál kontinua suspende prátika atividade arte marsiais iha territóriu Timor laran tomak. Maibé na realidade, loron hirak ne'e, fulan ida-ne'e nia laran ne'e, Komandu Polísia Timor-Leste, liuhusi operasaun konjunta sira ne'ebé mak hala'o, kontinua deteta no halo kapturasaun ba membru sira ne'ebé kontinua la kolabora ho entidade seguransa sira no la obedese ba lei no rezolusaun ne'ebé maka governu fó sai. Ha'u bele dehan hanesan iha sábadu foin daudauk, dia 7 de junho, iha suku Lahae, postu administrativu Aileu, Aisoli, Komandu PNTL Aileu halo pasa revista ba joven sira ne'ebé maka hakarak bá halo viajen ba Nossa Senhora Ramelau, polísia kaptura joven sira-ne'e, ne'ebé mak utiliza farda organizasaun arte marsiál. Polísia kaptura joven na'in-neen ho motorizada. Depois sira uza sira-nia farda, tau iha pasta laran, i depois halo jurus, tudu sira-nia atrasaun iha estrada laran. Entaun polísia kaptura sira. Ne'e iha suku Daisoli, postu administrativu Aileu, ka suku Lahae, ne'e. Fatin koñesidu ne'e maka Daisoli. Dalan ida atu ita kontinua estrada boot, depois estrada ida korta sai husi suku Lahae nian, Daisoli nian sa'e ba Ramelau. Nune'e mós, horisehik, iha segunda-feira, Komandu Migrasaun, Komandu PNTL, Unidade Migrasaun, kaptura farda lubuk ida husi organizasaun PSHT ho IKS, ne'ebé farda sira-ne'e haruka mai iha. Entaun, komandu prende i ita konsidera ne'e hanesan infrasoens ka inkumprimentu legál ba orden Estadu nian, liuhusi rezolusaun númeru 22/2025, dia 10 de abril. Dia 7 de abril. Nune'e mós iha publisidade iha média, Facebook, husi organizasaun KORKA, ne'ebé iha loron sakrifísiu liubá, sira abertamente, organizasaun nia lideransa sira abertamente hatete katak la iha atividade husi membru organizasaun arte marsiais sira. Mas na realidade, sira-nia membru sira hasai foto iha uma laran i publika sai iha Facebook, ne'ebé mós maka KRAM asesu. Ida-ne'e, KRAM konsidera, na kualidade hanesan prezidente KRAM, KRAM, ami konsidera katak organizasaun arte marsiál sira kontinua la hatudu komportamentu kooperasaun ne'ebé di'ak ho entidade suku sira. No mós iha publisidade, prátika sira ne'ebé maka estudante sekundáriu sira halo iha Dili laran. La utiliza farda, maibé hakerek sira-nia organizasaun nia naran iha farda eskola sira. Hanesan ne'e. Ne'e ami konsidera, hanesan mós publisidade, ne'e, i kontinua la kumpre rezolusaun sira ne'ebé maka estudante sira, governu hasai. Entaun, husu ba, ho ida-ne'e, husu ba entidade, liuliu dirijente eskola sekundária sira para atu kontrola sira-nia estudante sira para bá eskola karik labele hakerek naran organizasaun arte marsiál iha sira-nia faru eskola ne'e, farda eskola nian. Iha mós organizasaun PSHT ninian farda ne'ebé maka polísia kaptura. Entaun, ita husu atu ba lideransa hotu-hotu husi organizasaun arte marsiál tolu ne'e para atu kolabora ho autoridade seguransa, OPS suku sira, komandu operasaun sira, para atu bele ita hotu-hotu servisu hamutuk, hodi kumpre nafatin rezolusaun ne'ebé mak governu fó sai. Ita hein to'o dia 31 de dezembro tinan ida-ne'e, kuandu governu deside, depois ita sei halo tuir, ita sei kumpre hamutuk-hamutuk iha desizaun sira tuirmai. Nune'e iha mós publisidade husi organizasaun Arte Rituál 77. Ami asesu iha média, i foin daudauk ami halo monitorizasaun ba munisípiu sira hanesan iha Ainaro, iha suku Fatudu, postu administrativu Fatudu, suku Beitala, ne'e, ne'e sei iha nafatin organizasaun arte rituál sira pinta naran Arte Rituál 77 nian iha moru, pinta modelu sira-ne'e iha moru, moru sira uma família ninian. Ami mós momentu ne'e husu kedas ba OPS sira para atu kontinua apaga ka hamoos ka halakon sira, halakon tiha. Liuhusi oportunidade ida-ne'e, biban ida-ne'e, husu ba kolega jornalista sira atu ajuda transmite informasaun ba lideransa organizasaun arte marsiál hotu-hotu, liuliu sira ne'ebé maka naran temi iha rezolusaun númeru 22/2025, dia 7 de abril. Ha'u hanoin informasaun mak ida-ne'e, ami husu kolega sira, lideransa organizasaun arte marsiál sira, mai ita hamutuk apoia governu, hodi kontinua garante pás, estabilidade iha ita-nia rain. Iha pergunta ruma, kolega? Liga estudante sira ne'ebé mak daudaun iha média sosiál mós virál tebetebes. Maibé ita la identifika katak sira-ne'e membru arte marsiál, maibé sira entre estudante. Maibé karik mak hatene ona katak sira-ne'e membru arte marsiál ruma, sansaun saida mak karang foti hasoru sira-nia lideransa arte marsiál sira? Di'ak, estudante sira ne'ebé falta dixiplina iha sira-nia eskola sira hodi komete atividade perturbasaun orden públika sira, ne'e entrega ba lideransa ka diretór eskola sekundáriu sira, iha KRAM, ita iha komisáriu ida husi Komisáriu Nasionál ida husi Ministériu Edukasaun, no mós iha estrutura munisípiu sira iha reprezentante Ministériu Edukasaun nian iha ne'ebá. KRAM koopera hamutuk ho Ministériu Edukasaun, ho inspetór edukasaun sira hotu para atu kontinua kontrola estudante sira ne'ebé maka la iha dixiplina hodi kumpre regra sira ne'ebé maka eskola sira fó sai. Ha'u hanoin ida-ne'e la'ós ami iha kompeténsia, KRAM iha kompeténsia para atu husu ajuda ba diretór eskola sira para atu fó sansaun ba, sansaun administrativa tuir regra eskola nian ba estudante sira ne'ebé la kumpre regra eskola sekundáriu sira ka eskola hotu-hotu ninian. KRAM bele hasai notifikasaun ba sira-ninia organizasaun sira, enkuantu KRAM deteta katak loos duni iha prátika ne'ebé maka komete husi sira-nia membru sira iha públiku. Ne'e maka ita durante ne'e halo servisu dentro de tinan hirak nia laran ne'e, ita halo servisu hanesan ne'e, halo servisu koordenasaun, konsolida entidade hotu-hotu ne'ebé maka iha kompeténsia para atu kontinua kontrola atividade sira ne'ebé maka perturba orden públika nian. Ha'u hakarak apela mós ba maluk sira katak fó-hatene ba kolega sira hotu, média sira ajuda ba, katak arte marsiais ne'e modalidade desportu. Ida sala ne'e, ida la di'ak ne'e, maka hahalok sira ne'ebé kontinua la respeita regras, la respeita lei, la respeita malu, la hadomi malu, estraga malu. Ida-ne'e maka atitude sira ne'ebé ita konsidera la di'ak no kontra lei. Mas modalidade ida-ne'e modalidade desportu. Modalidade desportu ne'ebé envolve joven sira iha prosesu dezenvolvimentu arte marsiál hanesan modalidade desportu. Karik oinsá mak Khan nia haree ba iha planu governu ne'ebé maka taka arte marsiál? Ha'u ko'alia dala barak ona iha televizaun, iha fatin-fatin. KRAM instituisaun governu nian. KRAM la iha polítika. KRAM ezekuta polítika Estadu, polítika governu nian. Maibé KRAM iha ninia kompeténsia ne'ebé atribui husi Lei númeru 5/2017, ne'e hateten iha ne'ebá kontrola, regula no dezenvolve arte marsiais hanesan modalidade desportu. Ne'e kompeténsia ida-ne'e de'it maka ami halo servisu. Polítika, governu mak iha polítika, Estadu mak iha polítika. I desizaun polítika ne'e mai husi Konsellu Ministru, la'ós KRAM nian. Maibé KRAM kontinua kolabora, kontinua servisu ba dezenvolvimentu joven sira. Dala barak kan ita kahur ne'e, hanoin dehan arte marsiais ne'e saida. Arte marsiais ne'e iha ne'ebá ne'e joven mak iha ne'ebá. Arte marsiais ne'e desportu. Ohin ita hotu hatene ne'e, liuliu kolega jornalista sira imi hatene, Timor-Leste iha fulan Outubru mai agora ita sai membru ASEAN. Membru plenu da Nações Ásia Sudeste, ne'e? Modalidade ida ne'ebé maka tuir kompetisaun iha Asian Games, SEA Games, ida maka arte marsiál ne'e. Entaun, Timor-Leste, hanesan membru ASEAN, modalidade ida-ne'e presiza dezenvolve para depois ita bele hatudu mós ita-nia joven sira, alin sira, oan sira ninia talentus desportiva iha arte rituál, arte marsiais ne'e iha kompetisaun desportu Asian Games ka SEA Games, ne'ebé maka ita sei partisipa mós. Oke, hanesan ita-boot mensiona katak atu hanesan modalidade desportu ida tan iha rai-laran. Iha parte husi KRAM mós ba governu, iha planu ka lae bele loke atividade liu ba modalidade ba iha be desportu, ba iha be sira atividade sira, ba iha arte marsiál separadu, oinsá sira bele ofisialmente iha, ne'e labele iha, sira ke halo problema hotu, maibé oinsá iha desportu ida ba sira para sira bele mós ne'e iha atividade. Ya. Rezolusaun husi 45 mai to'o ohin, rezolusaun númeru 22/2025 ne'e orienta Ministériu Juventude, Desportu, Arte, Kultura no Komisaun Reguladora Arte Marsiais atu halo preparasaun sira ba kompetisaun modalidade silat iha territóriu Timor laran tomak. Infelizmente, Sua Exelénsia Ministru Juventude, Desportu, Arte, Kultura, Señór Nélio Isaac Sarmento, orienta ona KRAM para atu halo preparativu sira-ne'e. Preparasaun sira-ne'e KRAM organiza hamutuk ho Federasaun Silat Timor-Leste. Tanba ita hotu hatene Federasaun Silat Timor-Leste maka iha ninia membru organizasaun arte marsiál na'in neen. PSHT, Perisai Diri, KORKA, IKS, Pajajaran ho Seruli Dewata. Entaun, Federasaun Silat Timor-Leste ne'e ita fó ona, KRAM fó apoiu finanseiru para depois sira bele primeiru estabelese uluk estrutura Federasaun Silat Timor-Leste iha nivel munisípiu sira hotu. Segundu, tuirmai sira mak sei prepara programa ka planu saida maka atu halo ba modalidade ida-ne'e iha nivel kompetisaun, kompetitivu sira iha nivel munisípiu mai to'o iha nasionál ne'e. Federasaun Silat maka sei halo planu ba ida-ne'e. Maibé, tanba kestaun seguransa, kestaun estabilidade, ita seidauk bele haree didi'ak oinsá maka atu organiza para labele kuandu ita halo kompetisaun ida labele mosu tan konflitus entre membrus organizasaun sira. Ida-ne'e ita sei koopera hamutuk ho Federasaun Silat Timor-Leste, hamutuk ho lideransa organizasaun arte marsiál tolu ne'ebé mak suspende, para depois bele ko'alia hamutuk ho sira na'in-tolu sira seluk ne'ebé mak hanesan. Iha tempu badak iha KRAM hanoin hela ona para atu ko'alia ho FESTIL, para organizasaun arte marsiál tolu ne'ebé maka la nunka komete problema hanesan Perisai Diri, Pajajaran ho Seruli Dewata bele bele iha posibilidade halo uluk kompetisaun uluk para depois bele mós fó tempu ba sira na'in-tolu ne'e prepara an, molok governu iha dezembru mai deside reativa fila fali karik. Tanba sei hetan mós proposta ka paresér ka relatóriu ne'ebé maka KRAM aprezenta ba Konsellu Ministru iha fulan-fulan no mós ikus liu iha dia 31 de dezembru tinan ida-ne'e. I depois mak ita haree desizaun saida mak Konsellu Ministru sei hasai tuir. Ya, antes to'o iha dezembru hodi bele reativa fali. Maibé daudaun ne'e, ada arte marsiais sira balu-balu fatin hala'o treinu subar-subar ou kontra regras ne'ebé maka fó sai husi KRAM. Karik ida-ne'e bele impede ba iha dezembru bele reativa ou lae, kuandu sei kontinua hanesan ne'e? Até tuir sira hanesan ohin ha'u hatudu uluk ne'e, bele sai sasukat ba governu katak ita la iha dixiplina, ita falta de kolaborasaun. Kona-ba treinu subar-subar, agora ita hatene. Balun agora hakat liu ona rai-ketan ho pasaporte ba treinu hela iha Indonézia, ha'u iha dadus, ha'u hatene. Maibé hotu-hotu hatete dehan katak ami sai ba liur ne'e ho pasaporte ne'e, ami la kontra lei. Loos duni, ita la kontra lei kuandu ita vizita rai seluk. Maibé kuandu ita fila fali tama ona iha aeroportu ka tama ona iha Batugade, ne'e ita kontra ona ita-nia regras normativus sira ne'ebé maka aplikavel hela iha ita-nia rain. Ne'e. Fila fali mai, hanesan ne'e, hanesan ohin ha'u hatudu ne'e, farda mai, ami prende. Tanba rezolusaun bandu, lei bandu. Ita la iha atividade, mas ó halo hela atividade ne'e, ne'e. Ó ba sai ba liur ho pasaporte, loos. Movimentu umanu iha mundu ba ultrapasa fronteira ne'e la taka dalan ba ita. Maibé, kuandu ita fila fali mai ita-nia rain, kuandu ita-nia rain dehan bandu, ita tenke hakru'uk ba ita-nia lei ne'ebé aplikavel hela iha ita-nia rain. Treinamentu ne'e barak loos. Agora daudaun koopera ho Komandu Polísia Munisípiu Dili para halo operasaun kalan-kalan, tama sai bairru-bairru. Balu-balu komesa deteta. Maibé lei mós bandu para autoridade sira, KRAM, hamutuk ho Komandu PNTL, atu tama ema nia uma privadu sira. Bainhira kuandu atu tama ema nia uma privadu, ami presiza karta autorizasaun husi Prokuradór Jerál da Repúblika ka Ministériu Públiku. Entaun, ida-ne'e difikulta mós ba komandu ninia servisu, Komandu PNTL ninia servisu. Maibé sira ne'ebé maka treinu foin daudauk ne'e kaptura lubuk ida. Mai iha Komandu Eskuadra, Dom Aleixo, kan, kolega jornalista sira ba karik, ne'e. I agora kontinua. Sei intensiva liu, molok ita ba loron finadu, molok ita ba Natál, Tahun Baru hamutuk ne'e sei operasaun sei intensiva liu, maibé ne'e la'ós kompeténsia KRAM nian, Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste mak iha estratéjia, senárius ba kestaun seguransa iha ita-nia rai-laran, tuir lei haruka, tuir lei atribui ba Komandu PNTL. Ha'u hanoin informasaun. Tuir dadus ne'ebé mak KRAM rejista mais ou menus, arte marsiais rituais ne'e iha liu para ke kontra desizaun governu. Desde 2000 to'o minutu ida ohin ne'e na'in-haat ne'e. PSHT, KORKA, IKS, 77. Imi jornalista kala imi hatene liu ha'u. Imi mak kobertura iha fatin-fatin. Imi pernah rona organizasaun seluk? La iha. Nune'e mós to'o ita-nia munisípiu sira la iha. Mak tolu ne'e, tau tan rituál 77, mak ne'e. Konflitu mak sira na'in-haat ne'e de'it. Ne'e? Se ohin ne'e pergunta ida kolega hatete dehan nusá bele halo kompetisaun ba sira, fasil de'it. Foti desizaun agora, aban halo kompetisaun, tau osan, modalidade sira seluk bele halo kompetisaun. Tinan hirak ne'e nia laran, ita fó apoiu ba boxing, boxing, tuku malu, to'o ita iha atleta internasionál ona, ne'e? Ne'e ita fó, governu fó, sira seluk, taekwondo ita fó osan, to'o sira ba iha Fransa, ba Japaun, karate-do ita fó osan. Sé mak la halo problema, hakarak dezenvolve de'it talentu desportiva sira ne'ebé joven sira iha, KRAM iha osan para fó apoiu. Governu mak fó osan mai KRAM, KRAM atribui ba sira. Tuir kompeténsia no tuir planu ne'ebé maka kada organizasaun sira aprezenta. Maibé, sira ne'ebé hakarak tuku malu hela de'it, husik ba. Husik ba hein sira buka malu, tuku malu hela ba, ema seluk kontinua maju. La'o ba oin. Ne'e? Ha'u ko'alia sira, ha'u-nia kolega, ha'u-nia maun-alin sira hirus fali ha'u dehan ha'u ko'alia hanesan be keras fali ba sira. Lae, ita la keras ba malu. Maibé ita hakarak ita hotu-hotu haree dezenvolvimentu ne'e la'o ba oin. Desportu, la'o ba desportu. Labele lori fali ba buat seluk-seluk para depois bele estraga fali ema barak ninia sirkulasaun, liberdade ba sirkulasaun sira. Durante ne'e, kran tun ba fiskalizasaun ba arte marsiais ka lae? Bem, fiskalizasaun, tanba suspensaun ba atividade ne'e prátika arte marsiais la iha, ami la bá halo fiskalizasaun. Maibé estrutura sub-crime sira husi nasionál, husi munisípiu no nasionál, kontinua monitoriza prátika arte marsiais iha territóriu Timor laran tomak. Ohin, iha pergunta ida dehan, kran hatene ka lae ema ruma kontinua treinu ilegál. Ami hatene. Ami hatene iha ne'ebé, iha ne'ebé, ami fó hatene ba komandu OPS sira, komandu eskuadra sira, ami koordena, para depois bele kontinua. Ezemplu, hanesan ohin iha Daisoli, kaptura. Tanba kooperasaun sub-crime, ho crime, ho komandu PNTL. Semana kotuk, kuandu ha'u enkontru ho xefe de suku, autoridade suku Lahae, ha'u informa, ha'u to'o iha Same, dadeer-saan domingu ne'e kaptura ema na'in neen iha ne'ebá. Membru IKS na'in rua, PSHT na'in haat. Tanba ami hatene movimentu, movimentu la'o ne'e ami hatene hela. Sé mak halo, sé mak la halo, ita hatene hela. Ne'e sasán sira servisu sira ne'ebé mai sijil, entaun ha'u fó hatene de'it ba komandu, para komandu maka iha kompeténsia atu halo kapturasaun. Ami la iha kompeténsia para atu halo kapturasaun. Maibé dala ruma ha'u la'o-la'o maka labarik sira hatais farda, ne'e ha'u haruka hasai. Hasai tanba ó hatais farda iha estrada ne'e, ó bá halo provokasaun. Halo provokasaun. Farda só bele utiliza iha fatin treinamentu. Agora daudaun treinamentu bandu, entaun ó labele uza lai, hein. Hein, hotu-hotu pasiénsia lai. Hein ho saida, hein ho hadi'a an. Hadi'a ita-nia mentalidade, hadi'a ita-nia karakter, hadi'a ita-nia hanoin. Hanoin ba buat ne'ebé di'ak ita halo, hanoin ba buat ne'ebé estraga ema barak ita lalika halo. Ita-nia mentalidade ida provokatór, lalika halo. Lalika bá provoka ema seluk. Ita-nia karakter ida be lakohi respeita ema, lakohi rona ema. Lalika. Tanba ne'e hatudu ita falta de kolaborasaun, falta de obediénsia ba ema seluk, ba regra sira ne'ebé aplikavel iha ita-nia rai. Obrigadu. Miki, oi, Ini saya foto lah, kusin.